Já, enn og aftur velkomin á vefstofuna okkar hjá Landsskrifstofu Erasmus Plus á Íslandi sem snýr að gervigreind og notkun hennar. Það er verulega gaman að sjá hversu mörg hafa skráð sig og ákveðið að taka þátt. Ætli þetta sé ekki svolítið mál málanna. Gervigreind er orðin mjög stór þáttur í lífi margra og örugglega mörg okkar sem kannast við að hafa leitað til hennar bara upp á að fá hugmyndir um hvað eigi að vera í kvöldmatinn eða hvaða gönguleiðir eða flugferðir eru bestar hvert og það er því bara ekki skrítið að við séum líka að hugsa um hvernig gervigreind passi eiginlega inn í Erasmus Plus. Það er líka bara frábært að sjá hversu fjölbreyttur hópur að taka þátt í dag. Við erum með fólk úr ólíkum geirum, mennta, æskulýðs og íþróttastarfs hér á landi og frá öllu landinu sem er mikið gleðiefni. Þannig að það er verulega gott að sjá ykkur og við hlökkum til að eiga með ykkur stund hér saman næstu klukkutíman þar sem við förum yfir þetta viðfangsefni sem við erum öll að reyna svona átta okkur á saman. En ég heiti Rúna Vigdís Guðmarsdóttir, ég er forstöðukona Landsskrifstofu Erasmus Plus á Íslandi og við ákváðum að skipuleggja vefstofuna í dag þannig að ég myndi fara svona stutt yfir hvað það er sem við vitum hvað má og hvað má ekki við notkun gervigreindar í áætlunum. Og síðan ætla samstarfskona mín, hún Mirjam Petra Ómarsdóttir Avat að taka við, en hún er að veifa okkur hérna, hún er inngildingafulltrúi Landsskrifstofunnar og við ákváðum að hafa fókus í dag á þennan inngildingarvinkil, á gagnrýna ábyrga notkun, hvað það er sem þarf að hafa í huga og já, hlakka til að heyra hennar innlegg líka. Það sem við ætlum að gera er að geyma spurningar og spjall þangað til í lokin. Eftir að við erum búin með þessi formlegu innlegg að þá ætlum við að slökkva á upptökunni og eiga svona óformlegra spjall við ykkur. Við vonumst til að þið hafið spurningar og vangaveltur og kannski reynslu til að deila. Ég vissum að það er mikið reynslu hér í þessum hópi. Ef að þið hafið spurningar nú þegar og meðan á kynningunum stendur þá er bara allt í fína lagi að setja þær inn í spjallið svo þið munið þær en þið geti líka bara kveðið ykkur hljóðs eftir að við erum búnar og þá tökum við spurningarnar eitthvað fyrir. Já, ég held við förum bara beint á næstu síðu og kannski tilefni þessara vefstofu svolítið það að við sem landsskrifstofa Erasmus Plus á Íslandi og allar aðrar landsskrifstofur í þátttökulöndum Erasmus Plus og European Solidarity Corps. Mirjam, þú mátt fara á mute. Já. Ég var ekki að segja neitt. Æ, fyrirgefðu, það heyrðist eitthvað allt í góð. Fengu svona leiðbeiningar frá framkvæmdastjórn Evrópusambandsins sem að framkvæmir Erasmus Plus áætlunina fyrir nokkrum vikum síðan. Og þessar leiðbeiningar gáfu okkur línurnar það hvað hægt er að gera með gervigreind og hvort beinlínis sé hvatt til þess og hvað ber að varast. Og það má segja að leiðbeiningarnar séu þrenns konar. Í fyrsta lagi snýr þetta að umsækjendum og verkefnastjórum eins og eru hér í dag og við ætlum að fókusa á þann hluta. Og við tókum líka út það efni sem á við ykkur og settum á heimasíðuna okkar. Og þið sjáið að það er svolítið löng slóð þarna neðst á glærunni en við getum líka sett hana inn í spjallið. Þetta er síða sem að þið getið alltaf farið á til að rifja upp hverja línurnar eru í Erasmus Plus umsóknum og skýrsluskilum og öðru slíku. En ég talaði 3 þætti og hinir þættirnir snúa þá að verklagsreglum fyrir landsskrifstofur eins og okkar og svo í þriðja lagi hvað það er sem að matsfólk má gera og má ekki gera með gervigreind. Af því eins og þið kannski vitið að þá eru umsóknir ekki metnar yfirleitt af landsskrifstofum í Erasmus Plus heldur eru við með fjöldan allan að sérfræðingum óháðum sem sjá það og þau þurfa náttúrulega líka að hafa sínar línur. En í stuttu máli má segja, við munum á að slökkva á hljónumunum, takk. Í stuttu máli má segja að gervigreind er ekki bönnuð í Erasmus Plus og það er leyfilegt að nota hana.
Og það væri kannski svolítið skrítið að það mætti ekki nota hana vegna þess að einn af forgangsatriðum Erasmus Plus jú stafræn færni. Og það byggir á því sem stefna Evrópusambandsins í þessu málaflokki og heitir Digital Education Action Plan og með því beinlínis hvatt til þess að gervigreind sé notuð til að efla færni nemenda í menntun og til að efla skilvirkni í málaflokknum. En það ekki sama hvernig það gert og til þess hefur verið útbúin reglugerð sem heitir AI Act fyrir Evrópusambandið og hún snýr að ábyrgri notkun gervigreindar og það kannski svona aðal útgangspunkturinn hjá okkur hérna í dag að gervigreind má nota en hún má alltaf bara vera til stuðnings. Og það þýðir að ef þið eruð að útbúa umsókn í Erasmus Plus eða skila til okkar milliskýrslu eða lokaskýrslu eða verið í samskiptum við ykkar samstarfsaðila, að þá getið þið nota gervigreind til að hjálpa ykkur til dæmis við að gera uppkast að texta, bæta hann, leiðrétta málfar, hjálpa ykkur með uppbyggingu, jafnvel að fá svona skýrari upplýsingar reglur í Erasmus Plus og annað slíkt. Þannig að það í fínu lagi. En það sem þarf alltaf að passa mjög vel upp á að ábyrgðin ykkar, eins og til dæmis ef þið eru að skrifa umsókn, að umsóknin þarf að vera þín. Það þýðir að umsækjandi ber ábyrgð á til dæmis gæðum umsóknarinnar sinnar og upprunaleika. Og það sem svo mikilvægt að varast að falla í eitthvað staðlað form af því að það sem að matsfólk þarf að sjá og við að umsókn og verkefnishugmynd sé sniðin að ákveðnum veruleika, að ykkar veruleika og ykkar samhengi og því sem að þið starfið innan. Annað sem mjög mikilvægt að fylgja alltaf reglum persónuvernd og það ykkar að kynna ykkur hvernig þau gervigreindakerfi sem þið notið farið með gögn og þið þurfið að vera vel með á nótunum hvað verður gögnin ykkar og til hvers þau eru notuð og hvar þau enda. Og þetta getur náttúrulega bara verið mjög ólíkt eftir gervigreindakerfum og Erasmus Plus tekur enga afstöðu með því hvaða kerfi skuli notuð. Umfram önnur aðalmálið að notendur kerfanna og umsækjendurnir beri ábyrgð og komi sér inn í hvernig farið með slík mál. Og sömuleiðis skiptir miklu máli að ekki sé brotið gegn höfundarétti vegna þess að þið eru ofta að vinna með verkefnishugmyndir og kannski eru þið að vinna í samstarfi við aðra og með þeirra hugmyndir og þess vegna þarf að varast að setja inn hugmyndir sem að koma kannski annars staðar frá og þið viti ekki hvar enda ef þær eru settar inn í kerfin. Þannig að þetta svona lykilatriði, viðkvæm gögn, taka út persónureikjanlegar upplýsingar og að huga vel að höfundaréttinum. Og það sem að skiptir líka mjög miklu máli og við munum fjalla betur þetta með hvernig gervigreindin kemur ekki alltaf fram með upplýsingar sem eru réttar. Það geta bara beinlínis verið rangar og svo geta það líka verið kannski ekki alveg rangar en misvísandi, draga fram atriði sem að ættu ekki vera dregin fram eins og hún gerir eða eru ónákvæmar. Og þarna enn og aftur það alltaf ábyrgð umsækjanda eða verkefnisstjóra að tryggja nákvæmni og innihald og upprunaleika. Og síðan ég náttúrulega búin að nefna að Erasmus Plus inngildandi, eða kannski var ég ekki búin að nefna það, en eitt af forgangsatriðum Erasmus Plus inngilding, annað forgangsatriði stafræn færni og svo sjálfbærni og loftslagsáhrif þriðja forgangsatriðið. Og þess vegna mjög mikilvægt að við höfum í huga að gervigreindin hún hefur umhverfisáhrif og það mjög mikilvægt að gera sér grein fyrir hvert kolefnissporið sem við erum að skilja eftir okkur með því að nota hana. Þetta fer eftir tækjum, þetta fer eftir kerfum. Við þurfum að hugsa, það nauðsynlegt sem ég að gera eða get ég allt eins sleppt í að nota gervigreindin í þessu tilfelli. Og svo fer það líka eftir því hvort við erum beinlínis að vinna með einfaldar leiðréttingar á málfari eða hvort við erum að biðja gervigreindina að útbúa mikið myndefni eða myndbönd sem að kolefnissporið Þannig að við skulum alltaf
vera meðvituð það að umhverfisáhrifin eru töluverð en þau eru líka misjöfn. Já, þá held ég, Mirjam, að ég gefi þér orðið. Gjörðu svo vel. Já, takk fyrir. Ég bara alveg svona típist að lenda í þvílíkum tæknilegum vandræðum þegar maður er að taka vefstofu, gera vefstofu gervigreind, en ég ætla að reyna að koma mér í gegnum þetta. Já, ég sé Rúna sagði, þá ég inngildingarfulltrúi landskrifstofu Erasmus+ og ég hef verið svona sinni því svona hlutverki að vera vakandi fyrir því hvernig inngildingu sinnt í verkefnum og koma með tillögur og vinnustofur og vefstofur og svona það málefni og við ákveðum að tengja þetta tvennt saman af því að gervigreindin tól sem við notum og fólk notar og eins og Rúna sagði oft gagnlegt þegar það verið að vinna svona yfirgripsmiklar umsóknir þegar við vitum hvernig það að sækja Erasmus umsóknir verkefni, það getur verið mikið sem þarf að skrifa og mikið sem þarf að huga að og eins og kom fram áðan og þá inngilding eitt af aðal áhersluatriðunum í Erasmus+ og flest vilja auðvitað tryggja einhvers konar inngildingu eða verkefnin séu inngildandi og það þarf oft að útskýra hvernig verkefni hugar að inngildingu til þess að geta sótt sérstaka inngildingarstyrki en þótt að fólk sé ekki að sækja inngildingarstyrki þá hvetjum við auðvitað til þess að það sé hugað að því hvernig verkefni geta verið meira inngildandi fyrir þá hópa sem að taka þátt í verkefnunum. Og þá getur verið gagnlegt, eða fólk talið gagnlegt að nýta gervigreindina við að skrifa umsóknir eða hanna verkefnin þannig að þau séu meira inngildandi. Og gervigreindin getur komið með hugmyndir inngildandi lausnir, en hún ekki hlutlaus og þetta getur bæði smitast yfir í umsóknir og verkefni og líka bara kannski orðið þá til þess að einhverjar hugmyndir haldi áfram, einhverjar svona hugmyndir eða stereotypur eitthvað verði áfram til og rauninni styðjist þá bara fái einhvern ákveðin stuðning af því það verið að enduróma það aftur í verkefnum og verkefnaskrifum. Þannig að mér langaði bara svona að tengja þetta tvennt saman af því þetta eitthvað svona sem að fólk hugsar ekki oft út í. Þegar það að hugsa gervigreindina þá það ekkert endilega með inngildingargleraugun á sér og öfugt. Þegar fólk að hugsa inngildingu þá það ekkert endilega með gervigreindargleraugun á sér, áttið ykkur á því hvað ég að meina. En til þess að fara í þetta þá ætla ég að byrja að útskýra bara hvernig gervigreindin virkar yfir höfuð og hún lærir bara af þeim gögnum sem hún finnur. Gervigreindin bara svona okkur ofurheili sem maður getur lesið í gegnum fjölmargar vefsíður á bara, sekúndubrotum miðað við mannsheilan. En gögnin sem hún að lesa eru ekkert endilega fullkomin. Þau geta verið röng, þau geta verið ótengd íslenskum raunveruleika, þau geta verið byggð á einhverju sem að gervigreindin finnur einhvers staðar úti í heimi sem á ekkert við hérna hjá okkur. Og gervigreindin getur líka bara skáldað í eyðurnar. Hún á bara í rauninni að koma með einhver texta og hún byggir kannski svarið líka á því sem að þið hafi spurt áður eða leitarsögunni ykkar mögulega. Þannig að hún skáldar kannski í eyðurnar út frá því sem hún heldur að þið vilja heyra og þar af leiðandi getur hún verið að miðla einhver áfram sem að hljóma rétt en það ekkert endilega þegar það kemur að því að framkvæma það. Og þetta náttúrulega þegar þetta fer inn í Erasmus umsókn þá getur þetta verið eitthvað sem að matsmaður eða matsaðili getur rekið augun í að virkar óraunhæft eða við landsskrifstofunni tekið eftir að sé kannski ekki raunhæft og þótt að það sé kannski einhver svakaleg lýsing á því hvað eigi að gera þá getur það oft svona borið þess merki að það sé ekkert endilega búið að kanna nákvæmlega hvaða áhrif verkefnaskipulagið hafi á þátttakendur þótt að lýsingin geti hljómað góð. Og margir svona algengir skekkjuvaldar sem að eiga sér stað í þessu, það bara að ólíkir hópar sem að þið geti verið að vinna með í ykkar verkefnum, þeir hafa ekki sama sýnileika og þar að leiðandi hefur gervigreindin ekki sömu færni til þess að hún getur bara ekki fundið gögn stöðu ákveðnar hópa, hvaða sem hendar þessum hópum, hvernig væri hægt að gera Erasmus-verkefni sem að gera eru inngildandi fyrir þessa ólíku hópa. Þannig að hún gæti verið að endurtaka
sko einhverjar hugmyndir sem hún fær úr einhverjum gömlum eða viðteknum staðalímyndum, gömlum hugmyndum eða viðteknum staðalímyndum og setta sig hann fram í einhvern búning sem að sko bara af því að orðalagið fínt að það hljómar það eins og það myndi virka í ykkar verkefni. Svo náttúrulega alltaf einhvers konar tungumálaskekkja, þannig að það getur verið líka þýðingarvillur. Svo menningarskekkja, gervigreindin byggir rosalega mikið á gögnum frá þeim sem að nota gervigreindina mikið. Þannig að ef gervigreindin mikið notuð til dæmis í Vestur-Evrópu, kannski minna notuð í einhverjum öðrum hlutum heimsins, þá erum við líka með ákveðna menningarskekkju sem að kemur inn í það sem að gervigreindin hugsar eða segir ykkur ákveðna hópa fólks. Þannig að hún getur svarað vel og textin litið vel út, en hún getur samt verið hlutdræg, útilokandi eða jafnvel bara óviðeigandi þegar kemur að því hvernig hún segir frá að verkefni segir að verkefni eigi að vera gert ef þið það óska eftir tillögum verkefna fyrirkomulag. Og þegar við erum að vinna með texta frá gervigreinda þá mjög gott að spyrja sig hvaðan koma upplýsingarnar sem gervigreindin miðlar og þið getur meira að spurt gervigreindina að því og ég ætla að sýna ykkur dæmi á eftir samtal mitt við gervigreindina sem að tengist Erasmus og og það getur bara verið mjög áhugavert að spyrja síðan í lokin bara hvaðan hefur þessar upplýsingar og sjá hvað gervigreindin segir. Ég sýna ykkur það betur á eftir. En það til dæmis gott að hafa alltaf bak við eyrað hvaða fullyrðingar setur gervigreindin fram og hvaða fólk eða hverjir birtast í textanum ef þið eruð að vinna með fólki með ólíkar þarfir eða ólíkar áskoranir, þá getur verið að gervigreindin taki fyrir einhvern hluta hópsins en ekki allan hópinn. Hún kannski áttar sig ekkert á einhverjum núansum sem eru í okkar raunverulega daglega lífi og það þess vegna sem eins og Rúna sagði áðan svo mikilvægt að við séum með mannlegu augun á þessu líka. Og svo geta tillögur gervigreindarinnar líka verið bara mjög óraunsæjar. Þar geta verið í einhverjum skýjaborgum sem ekki hægt að framkvæma. Þannig að það mjög gott að biðja gervigreindina mörg sjónarhorn og svo getur líka verið sniðugt að spyrja gervigreindina bara gagnrýninna spurninga. Vera gagnrýnin á svör frá gervigreindinni og biðja hann að endurskoða sín svör og jafnvel að biðja fleiri en eina gervigreind álit á svörunum. Ef þið eruð að vinna með fleiri forrit, en auðvitað hafa í huga líka þessi umhverfisáhrif. Af því að gervigreindin, þegar ég tala inngildingu og þá erum við að tala svona hvernig við getum komið til móts við fjölbreytta hópa í Erasmus-verkefnum og það getur verið allt frá því að vera að vinna með fólki til dæmis bara út á landi og það einhver auka kostnaður sem felst í að komast til borgarinnar og fara á alþjóðaflugvöll. Getur verið að vinna með fólki af erlendum uppruna, að vinna með fólki með fötlun eða bara heilsufarsörðuleika eða andlega heilsu eða fólki sem ekki mikilli virkni. Það ýmislegt sem kemur fram í Erasmus-verkefnum. Og ef að gervigreindin spurð hvernig best að vinna með þessum hópum, þá mun svarið velta á þeim gögnum sem að gervigreindin styðst við. Þannig að þar geta verið þessi mynstur eða tímaskekkjur sem að ég talaði áðan. Þannig að hún getur líka átt mjög erfitt með að meta fjölbreyttan hóp og hún kemur oft með svona one size fits all lausnir þar sem að væri þá kannski eitthvað sem að kæmi þá inn í umsókn og myndi ekkert endilega endurspegla raunverulegan hóp þeirra sem eru að taka þátt í verkefninu. Þannig að ef við erum að nota gervigreindina gagnrýnislaust, þá getum við líka sjálf átt þátt í því að ýta undir eða styrkja skaðlegar staðalímyndir með því að miðla þeim áfram. Af því að ef að skaðleg staðalímyndi birtist í gögnunum sem að gervigreindin endurtekur síðan til okkar, að þá geta, hún að miðla staðalímyndinni áfram og svo kannski kemur eitthvað verkefni út úr þessu, einhver texti sem fer eitthvert út úr þessum texta sem að þið hafi fengið frá gervigreindinni, þið notið textan í eitthvað verkefni og það kannski verið að endurtaka einhverja staðalímyndir og þá hefur gervigreindin ennþá fleiri gögn sem byggja á þessum staðalímyndum og miðlar þeim þá áfram og þá styrkjast þessar skaðlegu staðalímyndir í gögnunum sem að hún finnur. Þannig að það bara fleiri að miðla þeim áfram og fleiri staðalímyndir þá birtast alltaf, hún rauninni endurtekur bara sjálfa sig. Ef hún fær fleiri gögn sem að endurtaka hugmyndirnar sem eru búin að vera ríkjandi, af því að
allt sem að gervigreindin að meta náttúrulega eru gögn sem að mannfólk, eða núna er kannski gervigreindin farin að lesa gögn sem eru búin til af öðrum gervigreindum, en hingað til hafa þetta verið gögn sem eru búin til af fólki og fólk líka að miðla áfram ýmsum staðarímyndum sem að, þú veist, það þessi bias sem að í þeim gögnum sem að birtast í alls konar rannsóknum eða bara í hverjir hafa sýnileika í samfélaginu og bara hverjir fá að taka þátt í Erasmus-verkefnum og þá ef þetta fer inn í gervigreindina af því að hún les þetta úr því sem nú þegar búið að búa til og við notum þetta til þess að búa til umsókn eða texta eða eitthvað í verkefni, þá hún að miðla þessari staðalímynd áfram og með því að nota þetta og birta þetta, þá verða til fleiri gögn sem að gervigreindin les síðan og þá endurtekur þetta og hringurinn heldur áfram. Þannig að það mjög sniðugt að treysta ekki að gervigreindin viti best, því hún finnur mynstur en ekkert endilega sannleikann. Og bara eins og Rúna sagði áðan að nota gervigreindina til þess að vinna að drögum og passa sérstaklega upp á bara orðalag sem getur verið útilokandi, eitthvað svona einhliða sjónarhorn og hugmyndir sem að virka kannski ekki í raunverulegri samsetningu hópsins. Þannig að ef þið eruð að vinna með fjölbreyttum hópi, það er allt í lagi að nýta gervigreindina til þess að fá einhverjar hugmyndir hvernig verkefni geta verið meira inngildandi en að vera með gagnrýna hugsun á það hvort að þetta sé raunverulega eitthvað sem hendi hópnum sem að umræðir og prófa að spyrja sömu spurninga til dæmis úr ólíkum tölvum eða ólíkar gervigreindir af því að þær litast svo af því sem að við erum nú þegar búin að spyrja að eða notkun okkar í sömu tölvu. Þannig að það er alltaf nýta hana sem hjálpartæki til dæmis við að lesa gögn sem að ef þið eruð með einhverjar leiðbeiningar frá einhverjum utanaðkomandi aðilum sem eru að vinna með þeim hópum sem að þið eru með í ykkar verkefnum og þetta eru kannski langar einhverjar svona handbækur, þá getur alveg verið sniðugt að fá einhverja samantekt úr gervigreindinni en ef að gervigreindin þekkir ekki raunveruleikan í hópnum sem að þið eruð með þá mun hún kannski koma með einhverja tillögu inn í Erasmus-umsóknina ykkar sem síðan ekki raunhæf og gæti þá verið spottuð af matsfólkinu það að eigi kannski ekki alveg erindi. Þess vegna er alltaf gott að vera sjálf með svona gagnrýnin augu á það sem kemur út úr gervigreindinni. En svona áður en að við kannski förum í að ræða þetta bara svona okkar á svona persónulegu nótunum eftir glærurnar og þá langaði mig að sýna ykkur bara dæmi sem mér fannst ótrúlega áhugavert að taka í einhverju svona Erasmus-samhengi bara til þess að þið geti séð svona biasinn sem að getur komið í gervigreindina algjörlega bara á þess að ég hafi verið nokkuð búin að mata hana að einhverju af því að ég ekki að búa til Erasmus-umsóknir sjálf. Ég nota gervigreindina ekki í það að fá aðstoð við verkefna umsóknarskrif. En ég spurði Microsoft Copilot sem gervigreind hvort væri betra fyrir íslenskan hóp að fara í samstarfi Svía eða Ítali. Nú ímyndaði ég mér að ég væri bara hefði fengið boð frá einhverjum aðilum að taka þátt í Erasmus-verkefni og ég ætlaði bara að velja annað hvort og annar hópurinn væri frá Svíþjóð og hinn frá Ítali. Fyrst þá fór Microsoft Copilot bara eitthvað að tala það við mig að umsóknirnar það tæki lengri tíma að meta umsóknir á Ítalíu en í Svíþjóð og það kom einhver svakalega löng romsa það að það væri skilvirkara ferli í Svíþjóð og ég sagði bara já, ég er ekki að pæla í því, ég vil bara vita hvernig þetta ef ég væri að sækja frá Íslandi og þyrfti ekkert að vera pæla í hvernig þetta væri í þeim löndum. Og þá kom einhver svona ramsa sem var mjög stereotypísk það hvernig samstarfið Svía væri betra og það voru svona mjög stereotypískar ályktanir færni Svía og vinnuhætti þeirra versus Ítala. Og ég mér fannst þetta pínu áhugavert af því ég var ekki búin að segja neitt sem gaf til kynna að þetta er ekkert eitthvað sem ég hafði nokkuð tímann skrifað inn í gervigreindina að mér fyndist Svía eða Ítali. En þarna var gervigreindin alveg búin að lesa það út úr einhverjum stereotypum sem hún fann á internetinu hvernig vinnuhættir væru í þessum löndum og þetta væri nú svolítið ólíkt. Og ég hef nú oftar ekki með á það að við ólíkt öðrum Norðurlöndunum erum ekki að skipuleggja eitthvað svona margar vikur fram í tímann
og erum ekki með á hreinu ég veit ekki hvaða vika núna, þetta vika 20 eitthvað eða eitthvað á árinu, eins og ofta á Norðurlöndunum og þau eru að plana allt eftir vikum, þannig að ég spurði, en hvað með svona tímaskipulag og formfestu sem öðruvísi milli Svíþjóðar og Íslands? Og þá sagði Microsoft Copilot að það væri sennilega bara betra að vinna með ítölum. Það var leið og ég var farin að efast að þá kom eitthvað svona, það er sennilega bara betra að gera akkurat öfugt. Og þá spurði ég, á hverju byggir þessar skoðanir? Og þetta nákvæmlega það sama, þetta bara ég copy-paste af svarinu sem ég fékk frá Microsoft Copilot. Skoðun mín á mununum og ítölum og svíum sem samstarfsaðilum í Erasmus+ byggir ekki, og Copilot setti ekki í caps lock, ekki á neinum beinum gögnum úr heimildunum sem við fundum í vefleit. Það eru engin samanburðargögn sem segja að svíjar séu betri eða ítalir verri. Þannig að þetta bara svona eitt lítið dæmi það hvernig það hægt að spyrja gervigreindina og biðja hana að koma með einhverjar leiðbeiningar inn í einhver verkefnaskrif eða að taka einhverjar ákvarðanir eða dæmi eða hjálpa manni, og hún svarar bara einhverju. Það getur kannski við fyrstu sýn virka mjög vel rökstutt, af því að fyrstu rökin með svíum á móti ítölum voru margir punktar, og hún var líka alveg svona að reyna að vera ekki of hlutdræg og kom einhverja jákvæðar hliðar á því að vinna með ítölum. En dróða saman í lokin samt með svona, ég held að væri samt betra að vinna með svíum. En leið og ég fór svona eitthvað að efast það, þá var hún eiginlega bara farin að segja eitthvað allt annað. Það væri sennilega bara Ítalir og Íslendingar eiga það örugglega sameiginlegt að vera meira svona flexible, þannig að það kannski væri það bara jákvætt. Og svo þegar ég spyr, en á hverju ertu að byggja þetta, að þá hefur hún í rauninni ekki neinar beinar heimildir eða nein gögn, heldur þetta bara eitthvað svona samansafn sem hún heldur að ég vilji heyra. Og ég kannski bara svona ástæðan fyrir því að ég vildi nefna þetta að þetta bara eitthvað, þetta dæmi sem að gæti átt sér stað ef þið værið að nota gervigreindina til að fá álit hvaða samstarfsaðila þið eigið að velja. En þetta gæti líka verið bara ef þið eruð að velta fyrir ykkur að vinna með, þið eru kannski að vinna með hópi þar sem að það eru einhverjir með fæðuofnæmi og þið eruð að pæla í hvernig best að takast á við það inn í Erasmus-verkefninu, og gögnin sem að gervigreindin byggir á eru kannski bara frá einhverju öðru landi þar sem að ekki mikið fæðuofnæmi, þannig að þið fáið ekkert endilega svar sem að hentar fólkinu í ykkar verkefni, þið fáið bara það sem að gervigreindin telur líklegast að sé raunhæft, og svo ef þú efast það, þá færðu kannski bara eitthvað allt annað svar, og kannski sniðugt að eiga þá frekar einhverju svona gagnrýnu samtali við gervigreindina ef þið ætla að nýta ykkur hana til þess að vinna eða finna út úr því hvaða sem að hentar ykkur best, og nýta þá bara þá punkta sem að eru gagnlegir, því það koma oft einhverju gagnlegir punktar inn á milli. Þetta er svona það sem að ég vildi kannski vekja ykkur til umhugsunar á, af því að það er svo auðvelt að falla í það gryfju að textin lítur ótrúlega vel út, en hann getur verið svona sjálfkrafa byggður upp á þann hátt að hann ekki að tryggja inngildingu þeirra sem að þið gætu verið að vinna með eða eruð að reyna að vinna með í ykkar verkefnum. Og það skilar sér síðan í umsóknirnar, og það gæti þá verið dæmt af matsfólki sem eitthvað svona irrelevant eða eitthvað svoleiðis. Rúna, eitthvað sem þú vilt bæta við þetta? Ég er búin að strauja áfram í gegnum þessar glærur. Það eru kannski eitthvað ótrúlega djúpar, en þú veist, ég er svona kannski meira bara þessi svona gagnrýna hugsun, af því að gervigreindin hún er ekki inngildandi sjálfkrafa. Nákvæmlega. Það er ekkert fleira frá mér í bili, en ef þú fer bara á næstu glæru, Miriam, að þá er komið að okkar spjalli gervigreindina á Erasmus+ og European Solidarity Corps,